Sierra Leone Roads Authority. Dɛn de ya, dɛn se dɛn go waka na di east of Freetown fɔ chɛk chɛk aw di rod projɛkt dɛn de go. Rimɛmba, dɛn bin dɔn prɔmis wi se at the end of 2022, all donor funded projects fɔ be completed. All donor funded projects fɔ be completed. Na dat dɛn tɛl wi. So i luk lɛk se tɛm de go rayt naw. So di Roads Authority de swift arawnd di kɔntri fɔ mek dɛn chɛk di difrɛn rod dɛn. So bikɔs ɔf dat, nɔ, wet. Lɛ a go to dis. Lɛ a kam wit dis ɔda wan fɔs. Bikɔs dɛn ples a ban for 1 month on that Hill Bypass Road. Mi, a gɛt mi yon tek ɔn da wan de. Wi go gɛt fɔ kam tɔk am smɔl. A gɛt mi yon tek ɔn da wan de. Dɛn ples a ban ɔn da rod de, we a fil to se, ɛn dɛn de mek dɛn ledi dɛn yanda de tink ɔdawayz. So dɔŋ de, sɔntin bin apin. Wan patikyula paragraf de we a wan rid. Oke, gud. A dɔn si am. Ɔl dɛn tin ya wi de tɔk so, i de na wi wɛbsayt o, in kes yu nɔ no. SLRA se dɛn de inspɛkt ongoing projɛkt dɛn na di east end of Freetown. Yɛ? Dɛn du am on the 18th of May 2022. Dɛn se dis pɔpɔs na fɔ mek di bɔd mɛmba dɛn, dɛn go si first hand. Yɛ? Ɔlrayt. The progress made on project and the remaining wok dɛn we dɛn nid fɔ du. Ɛn fɔ no wetin na di chalenj dɛn we di kɔntraktɔ dɛn de fes wit di difrɛn projɛkt sayt dɛn. Ɛn di men em ɔf dis tour na fɔ ɛnshɔ se di rimenin ki rod projɛkt, lisin o, ki na di wɔd de, road project are completed according to schedule. End of 2022, donor funded project will be completed. Wan, dɛn bigin wit di Mabang Bridge kɔnstrɔkshɔn sayt, di Waterloo Township Road. Ɔnfɔchunetli, nɔto di pat ɔf Waterloo we mi de. Da pat de, yɛri we a bin intavyu Kasha Holland Cole, di chiaman, we se da wan de Gento, na in gɛt da mɔni, ɔl yanda i fɔ mek. Bɔt wi nɔ si yet. Bɔt insay di Waterloo Township, di rod projɛkt de go ɔn de. Jue Junction, di Fisheries Road. Tink Explore Triple A bin dɔn go de. Go wach da vidio de. Di brij we de kɔnɛkt Kossoh Town ɛn Hastings. Usɛf dɔn tray o. Explore dɔn sho da brij de. Di Mabore Junction, Furniture Junction, Grafton Road, Leicester Road, Wi sho Leicester Road ɔnda Berry Street we wi bin de go. Oke. Yɛs, Leicester Road, Berry Street ɛn Hillside Bypass Road. Dɛn se ɔl di projɛkt dɛn we dɛn go wach, jɛnɛrali, i satisfactory. Ɛksɛpt, lisin o, lisin, a wan lɛ yu lisin fayn. Except for funding constraints. Mɔni, mɔni, mɔni constraints. Di Leicester Road Berry Street project, yu wach am. If yu nɔ wach am, go wach Berry Street to FBC na Explore. The Leicester Road Berry Street project is on hold because of wetin? Funding. Na im, ivin do dɛn chuk dis ɔda pat se, ɛn di ren dɛn dɔn bigin fɔ pwɛl di rod. Because of wetin? Funding. Listen the other sentence. A delay in the government intervention go cause destruction to the drainage ɛn di os dɛn we de closer to di rod in corridor. Papa gɔvmɛnt, yu de tɔk bɔt intervention. It's not intervention o. Di gɔvmɛnt, dɛn yon pat we dɛn fɔ ple, lɛ dɛn ple am. Lɛ dɛn ple am. Ya? Dɛn gɛt dɛn yon pat fɔ ple. Contractors dɛn na di various project sites dɛn express similar challenge about one, delay of utility companies dɛn fɔ kam rimuv, fɔ pul ɔ relocate dɛn pol dɛn. EDSA na o, mobile company dɛn na o. And cables within the road corridor. Ɛn dɛn motoka dɛn, dɛn drayva dɛn, dɛn baykman dɛn we nɔ de yɛri wɔd to di kɔntrol sayn dɛn na di sayt dɛn. Di wan dɛn we de na di kɔmyuniti we de kam trowe dɔti usay dɛn de mek rod. Yu si usɛf gɛt prɔblɛm, ɛ? Nɔto so? Hay! And the delay of payment. So na ubak de dile di wok? Na wi. Na wi de dile di wok. Dɛn se di nɛks supervision tour go target the west end of Freetown. Bɔt di board members dɛn prɔmis fɔ diskɔs di challenges wit ɔda stakeholders dɛn, ɛn dɛn go proffer solution the soonest. Papa, nɔto proffer solution. Di pipul dɛn se dɛn want mɔni. Us solution una de proffer? Na fɔ gi dɛn di mɔni. Unasɛf na ɔda wan. So afta dɛn du dis tour, na in SLRA se da Hillside Bypass Road, dɛn de lɔk am to trafik. Dɛn de lɔk am to trafik. The general public is hereby informed fɔ se afta di Ministry of Works and Public Assets ɛn kɔntraktɔ dɛn na CSC Consultant ɛn Texalt ɛn ɔda major stakeholders dɛn, including Drivers Union, Bike Riders Union, Police, Office of National Security ɛn community stakeholders dɛn, di SLRA dɔn disayd fɔ temporarily close di Hillside Bypass Road from Mountain Court to Blackhall Road for a maximum period of 1 month, effective the 30th of May 2022, fɔ enable di kɔntraktɔ dɛn fɔ kɔmplit dɛn projɛkt on time. SLRA. Wan tin we wi sabi na Salon, una sabi kɔl ɔl dɛn pipul dɛn we una se una tɔk wit. Bɔt if wi go aks dɛn pipul dɛn ya naw, dɛn go tɛl wi se una nɔ tɔk wit dɛn. Salon na di kɔntri we ivin if na gɔvmɛnt se dɛn tɔk wit pipul dɛn, Yu go aks di pipul dɛn, pipul dɛn go tɛl yu se gɔvmɛnt nɔ bin tɔk wit dɛn. Instityushɔn dɛn go klem se dɛn tɔk wit pipul dɛn. Go aks di pipul dɛn, dɛn go tɔk se dɛn nɔ tɔk wit dɛn. Abeg, SLRA. Mi bin de plid fɔs na ya se da pik tɛm frɔm 4 to 7, we di trafik, i nɔ fɔni fɔs fɔ pipul dɛn we de na di ist. Ɛn da rod de, ivin do dɛn yɔŋ ledi dɛn we kin tinap na da rod de, dɛn gɛt dɛn yon atityud, luk am ledɔm kɔna yanda. Bɔt we di trafik kin dɔn tɛns, we dɛn opin yanda, i de iz di trafik. Mi, Triple A, fɔ kɔmɔt Upgun to Mountain Cut Junction, i tek mi 1 awa 30 minit. Upgun to Mountain Cut Junction. We a rich Mountain Cut Junction, na a aks Papa Polis. A se, "Papa Polis, lɛ a kɔntinyu go stret bay Clock Tower ɔ lɛ a pas Mountain Cut?" Papa Polis se i nɔ no. So di ɔda pat ɔf Triple A se, mek a jɔs wip am ɔp Mountain Cut. As a tɔn Mountain Cut, di fɔs ledi we a mit ɔp insay de drayv, na i se, "Brɔda, nɔ go ɔp de." I se, "Na de, mi na tɔn a tɔn so." Di sɛkɔn uman we a mit tɛl mi bak se, "Brɔda, nɔ go de. Na tɔn misɛf tɔn so." Da de de, a nɔ go usay a bin wan go. A se a mek U-turn na Mountain Cut, we a kam, a ritɔn bak go na mi vilej. That's why a adli pas na da rod de fɔ kam pas Kissy Road, pas insay tɔŋ. Jewel, Grafton, Regent, insay tɔŋ. Jewel Junction sɛf dɔn gɛt in yon trik naw pan trafik, we de mek sɔntɛm de, a nɔ de ivin rich Jewel Junction. A de tek am na di ɔspitul. Jewel Hospital, na de a de tek am. Da rod de in bad put dɔŋ fɔs. Bɔt at list, a go de tek am kɛlɛkɛlɛ, tek am bɔs na di Jewel Road. Wetin du? Da Eastern trafik. So naw, if dɛn se dɛn de kam blɔk dis rod fɔ 1 mɔnt, ivin do di rod bin blɔk, dɛn nɔ ɛva gri. Dɛn ledi dɛn de, we chuk sɔntin na dɛn an, dɛn opin di rod. Na so di rod in bin de. Na de dɛnsɛf bin de mek mɔni. Na so i bin de. Dɛn wi de beg dɛn. Da rod de, we dɛn de opin am, i de ɛp smɔl. Ɔldo we yu pas de dɔn, yu gɛt fɔ go car wash. We yu pas de, yu gɛt fɔ go car wash. A lɛk dɛn dɔn klin di ka na os. If a tek am ɔp Dan Street, Gɔd mek dɛn opin di rod, yu kam pas de. We yu rich insay tɔŋ, yu gɛt fɔ fɛn car wash bak fɔ was di ka. Salon, na de yu de was ka ɛvride. Ɛvride yu de was ka na Salon. Yu dɔn ɛva bay di taya shayn, kɛr am go Salon? Abeg, bay am, kɛr am go Salon. Tɛl mi wetin na yu rizɔlt. Dat de go gɛda dɔti fɔ yu. I go gɛda dɔst fɔ yu. We yu de kam, we yu de si yu taya, yu de dinay. Anyway, e, Salon. Naw wi de go nɔmɔ. Bɔt mi, a de beg dɛn. Dɛn se na fɔ lɛ dɛn wan dɛn de ebul fɔ wok, lɛ dɛn dɔn dɛn wok in tɛm, a ɔndastand. Bɔt da rod de, i de ɛp. Da rod de, i de ɛp siriɔs wan. I de ɛp. Duya, wi de beg. If na tɛm frem sɛf una put, we una de gi 1 awa ɔ 2 awa windo, lɛ di trafik flo kwik, una lɔk am, una tɛl wi. Una lɔk am. Trafik flo kwik, una lɔk am. Bɔt i de ɛp. Witawt da rod de rayt naw, di il fɔ Rondon, ɔmɔs motoka dɛn we dɔn lɔs kɔntrol yanda? We motoka dɛn de no se dɛn nɔ gɛt gud brek sistɛm. So a man nɔ tɔk fɔ se i kin wan Rondon de o. Nɔ. Na da rod de i kin go beg beg fɔ pas te, beg beg fɔ pas te. We dɛn nɔ gri na wɛl, i se, a wɛl, wetin i gɛt fɔ du, i fes am. Ɔlmos ɛvri wik. Ivin bayk dɛnsɛf fɔ klem yanda sɛf sɔm de, i kin bi ishu. A tink dɛn fɔ gɛt ivin a sayn. Bɔt sɔm man sɛf, yu no se yu motoka, yu nɔ biliv am. Way yu de go klem yanda? Ɔ way yu de go fɛt fɔ Rondon de, we yu no se yu nɔ biliv yu motoka? Bɔt egen, way yu nɔ fɔ biliv yu motoka if yu motoka de na strit? Wɛl, na ya na Salon. Welcome on board, Tony Ture Jones. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thanks for having me, Abraham. Kushe Nkabo fambul dɛn. Happy weekend to wi ɔl. Di say we a go lɛk fɔ stat, na say we wi ɔl ɔlwez de sho kɔnsan, we na di pawa say, yu no. Wi no se Freetown de fes a lot of challenges when it comes to power. Makeni sɛf, likewise, de fes di sem tin. Kono sɛf de fes di sem tin, bikɔs I went to Kono when a go Salon. And there's so much challenges. But the good thing again we a diskɔva ɔ we misɛf notis, bɔku tɔŋ dɛn de lɛk Masingbi, Makale, a si se there's a lot of work going on in terms of electrification. You see a lot of poles dɛn we dɛn de instɔl and everything. Ɛn yu gɛt satin tɔŋ dɛn we yu de drayv pas, yu de si dɛn gɛt layt and everything. So a fil se if di mɔmɛntɔm we di gɔvmɛnt ɔ di fokɔs rayt naw ɛn ɛnaji we dɛn de put into all this thing yield results in the next few months, a fil se, I mean, it's a plus. Wi kɔnsan na Freetown mɔ, bɔt a no se dɛnsɛf sɛf, bikɔs a tɔk to wan ɔ tu gay dɛn we, lɛk, de risach ɛn sɔmtin na EDSA, apin fɔ bi wan ɔf mi klasmet, Shebora. Ɛn sɔm ɔf di kɔnsan dɛn we wi kin rez, wan de wi go intavyu am na ya. Sɔm ɔf di kɔnsan dɛn we wi kin rez, dɛnsɛf sɛf dɛn aware, yu no, bɔt sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn rez to mi was, I mean, security wise, it's just like we de tɔk about mobile companies. Mobile companies, most of them, BTS dɛn we dɛn gɛt dɛn sayts, dɛn dɛn gɛt security officers dɛn we de de de. Dɛn gɛt pipul dɛn we dɛn de chɛk. So sɔm ɔf di eria dɛn we dɛn gɛt transformers and everything, dɛn nɔ gɛt security pipul dɛn we de de, we de chɛk. So a lot of damages de go on, a lot of things. Ɛn dɛn tin dɛn de, wear and tear de apin. Pipul de damej kebuls dɛn unnecessarily. A whole lot of things dɛn, yu no, ɛn di gɔvmɛnt, i se dɛn nɔ jɔs bikɔm complacent, dɛn de plan aw dɛn fɔ ebul fɔ at least Freetown gɛt layt, yu no. So wi de pre, wi stil pɔzitiv, wi stil gɛt da mindset dat Freetown na di hub, Freetown na di kapital, Freetown na di sɛnta we de attract, we de gɛt a bold statement in terms of when you get an investor we kam in for the first time, or a tourist or whoever that comes in, yu ɔndastand? Wi no se sɔm ɔf di eria dɛn we dɛn kin lɔj dɛn gay dɛn, di layt nɔ de go de. Bɔt sɔm ɔf dɛn de hang awt, sɔm ɔf dɛn de mek frɛnds, sɔm ɔf dɛn de go na terrains dɛn we, wetin dɛn kɔl. So wi de pre to gɔvmɛnt. I mean, wi nɔ de pre to dɛn, wi de plead to dɛn rather. Wi de plead to dɛn, mek dɛn ebul fɔ adrɛs dis tin ɔf, especially rayt naw we ren de kam rayt naw, bikɔs ren de kam heavily na Freetown rayt naw. Wi ɔl no we ren kin kam, wetin kin apin. Yu si massive pipul dɛn de tif, yu de si bɔku tins dɛn we de apin. So wi de plead to dɛn. Freetown na di hub. Makeni, a kin ɔndastand, yu no, fɔ political reason, bɔt mi nɔ wan lɛ dɛn de luk at da kayn trɛnd de se, o, bikɔs dis nɔto wi stronghold. They still have SLPP supporters in Makeni and in surroundings. So a fil se, ɛn pipul dɛn we de liv na dɛn say dɛn de, dɛn vɛri pɔzitiv. Nɔto ɛvribɔdi glued to politics, we vɛri fokɔs, ɔ we a go se na da kayn pɔsin we pa-opa na APC de ɔ pa-opa na SLPP de. Pipul want gud tins. Yu av pipul dɛn we na Freetown dɛn kɔmɔt, dɛn go wok na Makeni. Pipul dɛn kɔmɔt ɔl ova di kɔntri we go wok na Makeni. So lɛ dɛn nɔ jɔs tink, o, Makeni is not a priority to wi bikɔs Ɛn a lɛk yu du whatever yu du fɔ dɛn, dɛn go ɛnd ɔp vot fɔ APC. Dɛn dɔn just look at things like that. Di pipul we de liv na Makeni, de Sierra Leoneans. A tɔk to few pipul dɛn egen we a go Kono, Koidu Town. Dɛn se di layt very poor. Ɛn misɛf sɛf envisage am. Di ples we a go lɔj average to Tamba Bunduka na bay Tankoro yanda, yu ɔndastand? Insɛf sɛf na di sem tin i se. Dɛn de rɔn ɔn jɛnareta. So in fact, if yu want fɔ liv na rum we gɛt AC, yu gɛt fɔ pe mɔ. If yu want fɔ liv na dis, bikɔs ɔf pawa, ɛn dɛn nɔ jɔs gɛt fɔ layt AC we yu want fɔ lɛ dɛn layt am. I tɛl mi plen se, bra, di fiul kɔst very high. And we all know it's 15,000 leones for gallon. I mean, fɔ lita, fɔ diesel or whatever we yu de yuz na yu motoka na Salone ɔ yu jɛnareta de yuz. So it's so costly and very expensive we yu de menten guest house or restaurant or anything bikɔs layt nɔ de. So wi de plead to gɔvmɛnt. Sɔm ɔf dɛn towns dɛn de gud. Wi si so much development in terms of light. A lot of towns dɛn we dɔn gɛt layt na di sawt, di ist, ɛn few na di nɔt. Bɔt wi tink se we yu gɛt ɔl di ɔda towns dɛn we wi de tɔk bɔt, Makeni, Kono and everything gɛt layt, ivin di siti, it helps business people. It helps the small and medium enterprise business, because these are biznɛs dɛn we na ɔn daily returns, wetin dɛn mek, na in dɛn de pul ɛn go bay fiul. So if yu dɔn tek ɔl yu gains ɛn ɔl yu profits, yu de put am pan fiul, how the business will expand? It's very difficult, it's very challenging. You can't expand your business, you can't even increase salary or wages, just because most of the revenue we de kam in, yu gɛt fɔ bay fiul fɔ mek yu rɔn yu jɛnareta. Ɛn di probability se ɔl di drinks we yu ivin ays go dɔn di sem de is slim. So most tɛm di sem drink dɛn gɛt fɔ ays am egen di following day bikɔs ɔf di wan dɛn we de go bay blɔk, we nɔ ebul fɔ rɔn jɛnareta. So wi de plead to gɔvmɛnt. Wi no se dis na a national cry. No kɔntri nɔ de we go divɛlɔp witawt layt. No kɔntri nɔ de we go attract investors without power. Yu ɔndastand? Bikɔs ivin if di kɔmpani de kam, yu ɔndastand, mek pawa, lɛ standby generator be an alternative. Mek i nɔ bi di main source of energy or light for the company, because we all know, you know, the cost. So, ɛn di ɔda eria we a want fɔ tɔk bɔt, Dɔkta jɔs mɛnshɔn am, we na pollution. Yu tɔk bɔt se di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt mɛnshɔn bɔt dis tin we afta i mek pledge, yu tɔk bɔt commitment for climate change. Climate change. Yu de drayv na Freetown, yu si big big trɔk dɛn we de drayv bifo yu, bra. Tik tik smok. Lɛ wi fɔgɛt bɔt Bɔmɛ. Lɛ wi fɔgɛt bɔt Kisi we de na bay Bɔmɛ. Wi tɔk bɔt King Thomas ɔ gɛt dɛn ples dɛn we pipul dɛn de layt faya, big big faya, wetin kɔl. Ivin within Freetown we yu de drayv, dɛn trela dɛn we de drayv bifo yu, dɛn big trɔk dɛn, ivin bɔs dɛn, mi man, na tik tik smok dɛn de pul. Di ɔda de na Congo Cross, a de drayv de go Lumley. Mi man, pas we a gɛt fɔ ebul fɔ maneuver tru di ɔda len bikɔs dɛn tek di ol ples, di gay de drayv midul. Tik tik smok, bra. Yu ɔndastand? So sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, if wi want fɔ kɔntrol climate change, wi want fɔ kɔntrol wetin dɛn kɔl. Na ɔl dɛn tin dɛn de wi gɛt fɔ du. A gɛt a vidio we a du we a de dɔŋ na bich, Abraham. If yu si di amount of plastic bag we de na bich, fɔs tin na da seaweed na in bin de na di sansan. Naw na plastik bag, plastik bag, dɛn wata plastik, dɛn wata rɔba, dɛn rɔba drink dɛn, soso dɛn. A go sɛn am to yu mek yu si. If yu si we i bɔku na di sansan, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, de afɛkt di si. Yu ɔndastand? Fish dɛn we de brid and everything, all those kind of stuff dɛn de. Yu ɔndastand? So, I mean, in as much as wi want fɔ kɔntrol climate change, sɔm ɔf dɛn tin dɛn de sɛf sɛf wi nid fɔ pe atɛnshɔn to dɛn little tin dɛn de. Mek i se ɔlwez, yɛ, mek i se ɔlwez, instead of wi go grab di bigger project dɛn, lɛ wi bigin frɔm dɛn smɔl smɔl wan dɛn we wi ebul fɔ pafɛkt, we wi no se i less cost effective fɔ mek wi du am. Yu ɔndastand? Dan wi de go kapu dɛn big big wan, bikɔs if pɔsin kam rilaks na da bich de, i want fɔ waka na di bich, especially pipul dɛn we de waka, dɛn want fɔ klin dɛn to dɛn, bikɔs fɔ misɛf sɛf na wan pɔsin we a bin de du am. We a de na bich, a de waka, a de drɛg mi to, yu no, yu de klin am very well. Dɛn yu gɛt dɛn particles dɛn de, dɛn af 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 tin dɛn de, yu nɔ de ebul fɔ du wetin yu yus fɔ du, bikɔs di bich rili dɔti, bra. I dɔti te i dɔti. It's not to say wetin. Yu ɔndastand? So basically, dɛn rili nid fɔ pe atɛnshɔn to dɛn tin dɛn de. Dɛn trɔk dɛn de we de pak, dɛn nɔ ivin gɛt riflɛktɔ, dɛn nɔ ivin gɛt tin dɛn. Na sefti hazad dɛn tin dɛn de. I rili, rili de kɔz siriɔs chalenj fɔ pipul dɛn we de drayv na nɛt. Dɛn mek yu de si sɔm pipul de rɔn into dɛn trɔk dɛn de, dɛn go bang dɛn, bikɔs a fil se wi fɔ gɛt a sistɛm wherein if, jɔs lɛk we i de apin na dɛn say ya, ɛn SLRA ɔ Road Transport, dɛn gɛt so mɛni trɔk dɛn we dɛn de, dɛn tow trɔk dɛn. If sɔmbɔdi dɔn brok dɔŋ na strategic, they have to get, like, a hotline we yu go kɔl se, "E, a dɔn brok dɔŋ na so, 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 so say." Fɔ lɛ dɛn kam pul mi motoka. Bikɔs ivin we yu de drayv na di aywe, yu si trɔk dɛn de pak midul rod, bra. Ɛn most ɔf dɛn motoka dɛn we, if dɛn gi yu layt, sɔm motoka dɛn de, Salon man nɔ sabi dim. If dɛn gi yu layt, yu nɔ si, yu de rɔn into dɛn stationary trucks dɛn de we pak. So mɛni aksidɛnt dɛn we de bi na di rod, na in de kɔz di aksidɛnt. Jɔs drayv alɔng ɛn si. We yu brek ɛn pak ɛn tɔk to pipul, dɛn de tɛl yu se na dis na in kɔz di aksidɛnt. So ivin within Freetown sɛf, da Fourah Bay Road, ivin Kissy Road, Wilkinson Road, ɔl dɛn say dɛn de we trɔk dɛn kin jɔs brok dɔŋ. Yu go si kɔntena de go, i jɔs pak. Yu go si wud lɔri de go, i jɔs pak. Yu go si timba lɔri de go, i jɔs pak. In fakt, wan say de we wɔs rayt naw, if yu de kam, we yu dɔn lɛf Saint Helena de kam towards Ferry Junction, nɔto Ferry Junction, Shell. Frɔm da say, na so di trɔk dɛn pak, pak, pak so. Dɛn di rod bikɔm naro. Wan smɔl pasej na in de. Nɔbɔdi nɔ de aks kwɛstyɔn. So dɛn trɔk dɛn de we fɔ go insay dɛn bildin dɛn de we de, dɛn ɔl jɔs ful ɔp di strit. Nobody cares. Nɔbɔdi nɔ de ivin se ɛnitin. Yu ɔndastand? So sɔm ɔf dɛn tin dɛn de na in a fil se wi nid fɔ pafɛkt. Law and order na tin we dɛn kɔntri ya, wi no se dɛn pafɛkt, bikɔs ɛvride yu si aw pipul de go ɛn kil pipul dɛn ɔ wetin dɛn kɔl. Bɔt di besik tin dɛn, besik lɔ dɛn, a min, dɛn de ɛnfɔs am. Bikɔs i gɛt fɔ du wit sefti ɔf pipul dɛn. Yu ɔndastand? So na mi yon tek dat, a nɔ wan stil di sho, se so mɔch, bɔt a fil se sɔm ɔf di tin dɛn de we wi gɔvmɛnt dɛn nɔ fɔ de slip pan. Dɛn anɔda tin egen we di prɛsidɛnt plɛj, Abraham, a fil se i nays fɔ lɛ wisɛf lɛ wi de plɛj sɔmtɛm, bikɔs lɛ wi nɔ tɔn bɛringrɔn. Wi na ol tɛm dɛn de kam gi, ɛn wi ol tɛm dɛn de kam gi. I fayn lɛ wisɛf de mek aju. Bikɔs dɛn pawa, dɛn man dɛn de we sidɔm so, mɔni de na dɛn pɔkit, bra. Dɛn dɔn risiv plɛnti mɔni. And even in terms of tax generation, this government has generated more taxes than any other government we wi ɛva gɛt na da kɔntri de. Dis gɔvmɛnt we de in pawa so, in terms of taxes, they've generated more. So mɔni de na dɛn an. Nɔbɔdi nɔ tɛl yu se dɛn nɔ gɛt mɔni. Mɔni de na dɛn an. Sɔm ɔf dɛn projɛkt dɛn de we dɛn de tɔk so, wi nɔ ivin nid fɔ wet fɔ World Bank. Wi nɔ nid fɔ wet fɔ EU fɔ fɔnd dɛn. Wi ebul fɔ tek kapital projɛkt wisɛf sɛf. Lɛ nɔ jɔs bi se ɔl di mɔni we de kam de go into wages. Yu ɔndastand? Ɔ dɛn yon allowances ɛn dis. Wi ebul tek ɔp projɛkt. Ɔda kɔntri dɛn de, na dɛn mɔni dɛn de we dɛn de jɛnaret. Dɛn nɔ mek foreign aid kam ɔ grant kam. Yes, that's nice. But let us budget wetin wi de gɛt. Wetin wi no se wi de jɛnaret. That's why you do budget. Against your planned expenditure, you planned revenue coming in, we na tru taxes. Nɔ se dis gɔvmɛnt nɔ gɛt mɔni. If ɛnibɔdi tɛl yu se dɛn nɔ gɛt mɔni, na lay. Dɛn gɛt mɔni, a lot of funds. A lot of funds, dɛn de jɛnaret taxes ɛvri de. Ɛvri de, bɔs. Yu no, dat na mi yon tek, Abraham. Thank you very much, Tony. You're welcome. Yeah. Naw wi kam wit Dɔktɔ. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Dr. Isatu Kake-Jalloh. Yu gɛt di platfɔm. Yes, hi. Good evening, good morning to many others. A op se wi ɔl de du wɛl. Happy Saturday. Triple A na fɔ lɛf fɔ de mek fɔn ɔf wi. Wi nɔ lɔs. Oke. A de lɛf da wan de fɔ di chiaman. Yɛ, de kam fɔ yu, wet nɔmɔ. De kam fɔ yu, na in mek Kumba dɔn tɛl yu, wet nɔmɔ. Bɔt anyway, fɔ wi program tide, wi want fɔ se thanks to all the viewers and listeners dɛn na Facebook ɛn YouTube we gɛt fɔ lisin. First, it's nice to see the former president and the vice president, they get a conversation. Hopefully, di dialogue we dɛn gɛt na sɔntin we go bɛnifit Sierra Leone. Ɛn wi de op se dɛn wok togɛda as patriotic Sierra Leoneans dɛn fɔ ensure se wi kɔntri, whatever discussion dɛn de gɛt, na beneficial wan, nɔto wan nɔmɔ we de se, "Yu no wat, a bin tɛl una." Yu no, so unasɛf dɔn si, yu no, wi de op se nɔto da kayn ɔf conversation dɛn gɛt. Ɛn dɛn wi go into, lɛk, yu no, di concern about pollution, na di air pollution na di kɔntri, especially wi capital city, Freetown. Wi dɔn de kray bɔt it, wi dɔn de tɔk bɔt it, ɛn wi de op se, yu no, di Freetown City Council luk into dis ɛn fɔ rili si in di transformation of Freetown, we na a projɛkt we na di mayor in flagship program, dat, yu no, dɛn rili ɛp in using whatever donor funds, bikɔs a biliv se dis na sɔntin we dɛn bin dɔn se dɛn go relocate bɔmɛ na ɔda ples. Ɛn dat dɔn de go ɔn fɔ sɔm tɛm. Fɔ lɔng wi no se there's so many health concerns dɛn we pipul dɛn de fes bikɔs ɔf di poor sanitation ɛn da smok we dɛn de inhale, we de go into di lungs, yu no, ɛn so many different inflammatory lung problems dɛn de go de kam abawt, yu no, we wi de tɔk bɔt, yu no, toxins, yu no, difrɛn pollution na di air, yu no, as yu bin de se, ivin if yu glas de ɔp, yu windo de ɔp, yu no, yu wɛr mask, yu no, di tayp ɔf smok we yu de inhale, yu no, we yu de drayv tru ɔ we yu de drayv bay. Wi ɔl no dat de, nɔto tɔk bɔt di wan dɛn we nɔ de ivin insay motoka, we de wok ɔn dɛn fut fɔ krɔs da ples to go te Upgun. So let that be a priority, yu no, fɔ di mayor in administration as well as gɔvmɛnt fɔ put funds dɛn de so dat insɛf go ebul execute as well as whichever organization we de ɛp fɔ ensure se dat apin. Bikɔs, yu no, wi health, i matters, yu no, na di kɔntri, ɛn na dat wi biliv se pipul dɛn go ebul fɔ contribute ɛn du wɛl na sosayti. Bɔt if nɔbɔdi nɔ de de, yu no, fɔ tek kia ɔf yu health, wi nɔ gɛt proper healthcare system na di kɔntri, wi de si we politicians dɛn gɛt sik, dɛn rather go overseas ɛn lɛf, yu no, di kɔntri, bikɔs dat dɛn i clearly sho se wi kɔntri nɔ gɛt di proper medical facilities dɛn we wi nid fɔ mek shɔ se dɛnsɛf de de fɔ tek kia ɔf dɛn yon health. So if dat na di kes, dɛn gɛt fɔ luk awt fɔ di citizens dɛn ɛn mek shɔ se di environment i klin ɛn, yu no, purified, bikɔs da we wi go ebul fɔ inhale clean air na di kɔntri. Yu no, wi gɛt a lot of natural, yu no, tin dɛn we wi fɔ rili luk forward to really sitting out there, getting, yu no, inhaling clean air, yu no, and oxygen, rather than fɔ dil wit dis carbon dioxide we wi de kam ɛn capture insay wi lungs dɛn ɛn we nɔ gud fɔ wi health, yu no. So many ɔda tin dɛn we de apin in health wise, wi ɔl no, bɔt wi de op se, yu no, dɛn luk into it, dɛn mek am a priority na wi neshɔn. Ɛn dɛn wi de tɔk bɔt, yu no, electricity, yu no, we wi go probably gɛt fortunate, yu no, Freetown in general, fɔ gɛt connected to dis hydro system na Bumbuna. Yu no, wi luk forward to dat. Ɛn wi de wɛlkɔm gud nyuz. Wi de wɛlkɔm ɛnitin we go bikɔm sɔntin sustainable na di kɔntri, so dat di struggles dɛn we wi de go tru we kam to electricity, wi nɔ go de go tru dat. So wi de luk forward to dat. Wi de op se nɔto jɔs an ordinary statement, dat dis few weeks, lɛ i nɔ bikɔm few months to a year. Definitely, I'm now looking forward to, a de luk forward to di wan we go bi di few weeks, ivin do dɛn nɔ specify exactly wɛn, bɔt wi de op fɔ dat, fɔ lɛ i apin. Ɛn wi de op se whatever it takes fɔ mek wi gɛt sustainability we kam to electricity, dat apin na wi kɔntri. Dɛn wi de tɔk bɔt, yu no, donations dɛn we di prɛsidɛnt pledge fɔ anɔda kɔntri. It's good to be a humanitarian nation bikɔs wi no se wisɛf, wi yon kɔntri, yu no, lɛk, so many pipul dɛn de reach out to wi, yu no, ivin we wi nɔ gɛt ɛni prɔblɛm, not to talk of we wi kin gɛt prɔblɛm. So it's not a bad thing fɔ du so. Di onli tin a go se wit da patikyula, yu no, pledge de, i go bi gud as di prɛsidɛnt de mek a pledge to ɔda neshɔn, i de ensure se i de mek a pledge to di citizens dɛn, especially di wan dɛn we kin go tru struggles ɔ crisis during crisis tɛm fɔ si, yu no wat, dɛn pipul de, dɛn nid ɛp. Dɛn pipul de, dɛn nid sɔm kayn fɔnd we dɛn go yuz fɔ dɛn ongoing, yu no, prɔblɛm dɛm. So definitely wi de kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ no se, yu no, fɔ as wi de du charity, lɛ wi luk awt fɔ wi yon, bikɔs as di slogan go, "Charity begins at home." Doing it in your own country definitely de gi yu di kɔrej, di zeal fɔ mek shɔ se lɛ yusɛf sɔpɔt ɔda neshɔn dɛm we dɛn de into a crisis or any type of intervention we nid globally. Yes, it's good sɔmtɛm fɔ lɛ wisɛf mek a mak na ɔda kɔntri dɛm. Bɔt egen, wi want fɔ mek ɛn rimaynd wi prɛsidɛnt se wi kɔntri, Sierra Leone, wi de strɔgul. Di sitizin dɛm de strɔgul greatly. There's a lot of tin dɛm we wi fil se wi nid fɔ wok ɔn fɔ rili ɛp, yu no, di pipul dɛm we de na di kɔntri we de strɔgul day in, day out. So dɛn wi go luk at, yu no, di United African Union, yu no, we i bi se, yu no, dɛn rather, yu no, nɔ wok wit ɔda neshɔn dɛm ɛn dɛn, yu no, gɛt an issue with, you know, the African flights, you know, into Mali and all these things. Yu no, if dɛn rili de utilize ɔ wok wɛl as a United African Nations, these countries in the African continent, a tink se wi dɔn bi wayz naw, bikɔs wi de si di we pipul de luk at di kɔntinɛnt as a whole. Yu no, a nɔ no udat dɛn kin riprizɛnt in dɛn sɔmit dɛm, ɛn fɔ lɛ dɛn go de rez tin dɛm we go rili bɛnifit Africa as a whole, not just certain sectors in the continent, yu no, bikɔs Africa, yu no, if wi de luk at it, wi we de liv overseas, wi de si aw pipul si Africa. They tend to want to generalize, yu no, Africa as if na wan kɔntri, forgetting that there's multiple nations within Africa. Ɛn dɛn wi gɛt fɔ bi strɔng, yu no, di kɔntinɛnt insɛf nid fɔ bi strɔng, fɔ no se dɛn fɔ ebul fɔ riprizɛnt each nation, nɔto jɔs certain nation, because you know what, maybe this is much larger, or maybe dis wan gɛt mɔ oil, yu no, ɔ gɛt certain, yu no, minerals dɛm, sɔntin dɛm. Wi gɛt fɔ wok togɛda collectively fɔ mek wi rili ɛn kɔntinyu fɔ mek, yu no, di wɔl no se di kɔntinɛnt insɛf is very rich. It's just that wi nɔ de ebul fɔ utilize di resources dɛm, di natural resources dɛm, yu no, we wi gɛt na di lands dɛm. Bikɔs if wi de wok togɛda, yu no, no se dis neshɔn dɔn du wɛl, ɛn dɛn wi go kam ɛn bring wi yon expertise na dis patikyula pat, wɛda na di wɛst, nɔt, sawt, yu no, ɔ ɔl dis ɔda, ɔ di ist, dɛn yu go ebul fɔ si di growth and the fruitfulness of the continent as a whole. But in this whole thing, wi African politicians dɛm, mainly they are all the same. I have to say, many of them are the same. All they tend to focus on corruption, things that gonna enrich themselves and their family. They tend to forget fɔ se, you know what, wi de du dis fɔ wi kɔntri as well as the continent at large. But, you know, if you count all the nations dɛm, yu go si di corruption, aw i embedded in all of these nations. It's just that some are doing a bit much better than the others. Bɔt wi de op se wi kin lan, grow as Africans and grow as a continent and also grow as a nation, you know, in each individual nation, be a strong body and representation we dɛn go na di European, I mean, na di African Union. You know, with that being said, you know, di funds we dɛn want fɔ gi ɛn sɔpɔt na di kɔntri, wi op se dɛn if i kam, no matter how small it is, a biliv se i go mek a difrɛns, you know. And then we talk about the Sierra Leone Teachers Union, you know, with the ministry. Wi dɔn si many different sport discovery, I mean, educational discoveries dɛm we wi dɔn du, ɛn ɔda nyuz dɛm we dɔn go arawnd about, you know, the education sector na di kɔntri we de afɛkt ticha dɛm. You know, as we talk about education being a flagship program for the current administration, a biliv se that entails not only the students, you know, dɛm, the structures dɛm at the school, it also entail di ticha dɛm. Fɔ mek wi tray fɔ fɛt corruption and also get free quality education and the best learning institutions dɛm na di kɔntri, wi gɛt fɔ no se di ticha dɛm also nid fɔ gɛt paid and also fɔ compensate dɛm. Because if you think about some of the di salaries dɛm we, yu no, one of the discoveries dɛm we wi du, yu no, in teachers getting 100 and, I mean, maybe let's say $150. So, bɔt lɛk 1.6, 1.7 million leones, yu no, per month. Ɛn dɛn yu ɛkspɛkt da ticha de fɔ pe skul fi, I mean, in transpɔt fɔ go na klasrum, ɛn ɔlso pe in rɛnt, tek kia ɔf in famili. Ɛn dɛn wetin yu fil se de lɛf na in an? You know, and these are the things dɛm we gɔvmɛnt gɛt fɔ luk at. And not only that, yu de tɔk bɔt if dɛn dis ticha nid a healthcare, yu no, medical visit we technically yu de ɛkspɛkt dat fɔ apin bikɔs i de arawnd children, i de arawnd skul pikin dɛm. Yu want yu ticha fɔ bi healthy. Yu nɔ want fɔ wet ɔntil we sɔntin go rɔng. Dɛn yu wan spɛn mɔni fɔ se, you know what, o, a sɔpɔt dis ticha ɛn in famili bikɔs we dɛn pas awe. Dat nɔ gi pɔsin sɔntin we i nɔ de. Gi pɔsin sɔntin we i de alayv. So di negotiation as to the proposal, if di ticha dɛn dɔn kam ɔp with some form of proposal, wi de ɛkspɛkt gɔvmɛnt ɔ di ministri ɔlso fɔ kam wit dɛn yon ɛn fɔ let there be a negotiation, yu no, bikɔs di bargaining process in all, yu no, unions dɛm, wi kin si dɛn kin strɛch am, bɔt dɛn kin kam to an agreement. An agreement we bi se, oke, dɛn nɔ go ebul fɔ pe ɛvritin at once, bɔt dɛn go de pe am in stages. Wi de si dat na di healthcare system, wi de si dat na many different areas dɛm we de sav di general public, yu no. So dat na sɔntin wi de op se Ministry of Education, gɔvmɛnt, ɛn di teachers unions dɛm go kam to an agreement we nɔ go afɛkt di educational institution as well as di skul pikin dɛm, bikɔs education is vital in ɛvritin we wi de du. As wi de kɔntinyu fɔ tɔk, there are key tin dɛm we wi de ɔlwez emphasize na dis platfɔm, ɛn ɔlso wi de advocate fɔ ensure se i apin na Sierra Leone. So wi de op se whatever proposal there is, whatever, yu no, negotiation process we de, yu no, dɛn go kam to an agreement so dat di ticha dɛnsɛf go si se, you know what, gɔvmɛnt de lisin to dɛm, de si to dɛn yon kray, as well as, yu no, di studɛnt dɛm, so dat studɛnt dɛm nɔ go de kam na skul, de fil lɛk se, you know what, mi ticha nɔ de kam ɔ i nɔ de tich wi wɛl bikɔs, yu no, na these constraints dɛn dis we wi de go into. So wi rili de op fɔ di bɛst in that light. And then, just a reminder se yɛstade, wi want fɔ se may the soul rest in perfect peace fɔ former, yu no, Leone star player ɔ legend na wi kɔntri, we na Lamin Conteh, known as Junior Tumbu. May his soul continue to rest in peace. Wi bin du a sport discovery coverage, yu no, as requested by wan ɔf wi chiaman na di platfɔm. I'm sure i go tɔk mɔ on that, yu no, bɔt wi dɔn pɔblish da vidio ɛn da coverage de we Sil Akemta Kago bin kɔva fɔ wi. I de na di Discovery Channel. If yu nɔ wach am yet, so i de ɔlso na di Facebook. Yu kin klik on di link ɛn wach dɔŋ de. Ɛn wi tɛl di stet tɛnki bikɔs ɔf di we dɛn acknowledge am, ɛn pipul dɛm bin api fɔ si sɔntin lɛk dat de apin na wi kɔntri. Fɔ pipul dɛm we dɔn bikɔm a role model na sosayti, fɔ si se we sɔntin apin to dɛm, wi ɔl kam togɛda, yu no, as a nation, yu no, ɛn fɔ, yu no, gi a farewell to them, even though it's a sad one fɔ si happening na di kɔntri. Ɛn dɛn, yu no, ɔlso nɔ fɔgɛt se Sierra Town season 2, episode 1 ɛn 2 de na Discovery Channel. If yu nɔ bin dɔn wach, wach am, kɔmɛnt we yu de de. Nɔ fɔgɛt, sɔntɛm dɛn de, wi nɔ de subscribe to di channels dɛm we wi nid fɔ subscribe to. People watching it, we appreciate the views, but we also would like to see people subscribing to the channel. So dɛn wi go bi ebul fɔ bring episode 3 to di viewers dɛm. So a want fɔ lɛf naw, and hopefully tomorrow some others will join me doing the weekly summary updates in Discoveries. Thank you. Thank you very much, Doctor. You're welcome. A want fɔ tɛl Dr. Isatou Kakay Jalloh tɛnki fɔ yu submission tide. Lɛ a bring kam Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, fɔ gi mi di platfɔm. Thanks to the listeners and viewers. There are a lot of things dɔn apin na di wik, but all towards transforming Salone. Ɛvri lida de fɛn in yon we, ɛvri kɔmyuniti, ɛvri ɔganayzeshɔn de fɛn a we we dɛn go tray fɔ rifɔm, transfɔm pipul dɛn layf, transfɔm tin dɛn we de go de, so dat dɛn go ebul gɛt a gud prɔdɔkt. But it's always the challenge. Bikɔs wɛn yu si sɔmtɛm di akshɔn dɛn we kin kam insay dis, na yu kin ɔlwez aks if na akshɔn dɛn we de bring a prɔdɔkt. Ida na pipul dɛn want lɛ dɛn gɛt sɔmtin we go luk se na human capital, ɔ wi de tray fɔ mɛn pipul dɛn we sik, ɔ wi de tray fɔ lɛ wi gɛt the product of electricity or water, or even better roads. So dis na ɔlwez a chalenj. So yu de si se ɔl dɛn tin dɛn, wetin lida dɛn kin ɔlwez du, a biliv se dɛn de mistek. Na wɛn dɛn de du dis transfɔmeshɔn, dɛn nɔ de bigin am frɔm bɔtɔm, se lɛ wi bigin usay skrach ɛn go ɔp. So yu de fɛn ɔt se dɛn de ɔlwez tek a layer action. Dat dɛn de ɔlwez aproch am, se na di akshɔn. Yu si, dis na akshɔn, na layer, lɛ wi du am. Bɔt in di prosɛs, yu kin si se dɛn de ɔlwez gɛt bak nyu plan we dɛn kin bring, nyu pɔlisi dɛn. Most ɔf dɛn kin ivin gɛt procedure dɛn we dɛn kin bring nyu. Dɛn di ɔganayzeshɔn dɛn naw, dɛn kin se, lɛ wi structure dɛn, lɛ wi gɛt ACC ɔnda, lɛ wi gɛt dis. Ɛn dɛn di tayp naw we de op di pipul dɛn fɔ se, dɛn wan dɛn de op se dis transfɔmeshɔn go kɔmɔt bɛtɛ. But the result is always the action, na in dɛn kin yuz, dɛn de tek am as a layer dat dɛn jɔs kam tek, dɛn put ɔp. Ɛn yu no se dis na a jɔni we wi de tray fɔ dizayn a kɔlchɔ we bin dɔn de. Pipul dɛn, aw dɛn dɔn de biliv, aw dɛn bin de biev, aw dɛn de du tin dɛn, wi de tray fɔ put am bifo. Ɛn dis jɔni, aw dɛn de tek am, i kin ɔlwez involve a lot of challenge. So, bɔt yu gɛt di framework, wetin mek am ɔp na di eria we yu di pipul dɛn we dɛn de gɔvan, ɛn dɛn di gɔvmɛnt sɛf we de aproch di pipul dɛn we dɛn de gɔvan, dɛn gɛt fɔ no wetin na dɛn duties, aw dɛn de bring dɛn fɔ lɛ dɛn pul dɛn maynd frɔm se fɔ bi successful nɔ min se na we a gɛt bɔku mɔni we a nɔ no aw a ebul akawnt am, nɔto legal we. Yu no dat nɔto legal mɔni akawnt. Ɔ mi as a leader bak, a de tray fɔ gɛt dis fame, ɛn a tru di fame, a de ɔlso gɛt mi yon tin we a de put asayд fɔ du. Ɔ a gɛt di kɔlchɔ we di bilif we wi bin gɛt se, wɛl, nɔ, nɔto wi fɔ du am, lɛ jɔs lɛf am de. So, bɔt ɔl di corporate areas dɛn, pipul dɛn gɛt difrɛn bilif. Yu de tek da jɔni de, yu gɛt fɔ no se aw pipul dɛn de biliv. Yu tray fɔ mek dɛn ɔndastand se dis na tin we a de du, nɔto bikɔs ɔf wetin aw i gɛt fɔ bi. Na da wan de, first of all, nɔto aw a want am lɛ i bi, bɔt na aw i sɔpoz fɔ bi. Ɛn wɛn yu luk at aw i sɔpoz fɔ bi, yu de yuz da aydia, da bilif de, fɔ se na so i sɔpoz fɔ bi. Wɛn yu go fɔ go du yu wok, yu fil se yu de delegate am to wetin yu nid fɔ du as a leader, ɔ yu as sɔmbɔdi we na di ɔganayzeshɔn, ɔ yu we na di pɔsin we de in chaj, na di faynans, ɔ una we de du a structural plan. So ɔl dɛn tin ya, yu si, na di eria de naw we yu ɛkspɛkt se yu no wetin ɛn way yu nid fɔ du am. Ɛn way yu nid fɔ du am, fɔ lɛ pipul dɛn layf go bɛtɛ, de transfɔm, dɛn go gɛt da gud prodɔkt. So this is the area naw we yu de si se, lɛk ilɛktrisiti, yu si se dɛn dɔn bring plants, dɛn dɔn du dis, dɛn dɔn du dat. Naw dɛn de tray fɔ du bunkering, lɛk fɔ tek sɔpɔt wan tin fɔ lɛ layt go kam wit di ɔda say. Bɔt naw wi no se dat dis tin na actually smɔl tin na in dɛn nid fɔ muv. Dis smɔl tin, aw di ilɛktrik, di chajis dɛn we de muv frɔm usay dɛn de jɛnaret am naw fɔ kam rich usay i de go. Wi ɔl no se di jɛnareshɔn, sɔm say de i de, bɔt aw fɔ transmit am, sɔm say de jɛnareshɔn nɔ de. Dɛn sɔm say di jɛnareshɔn we dɛn de put, i nɔ de luk rich di kilowat. So ɔl dɛn chalenjis dɛn de, bɔt i gɛt di strim we dɛn dɔn gɛt, we na da wan we dɛn se na da CLSG, we dɛn de du so. So, bɔt di eria naw we yu de tɔk ɔf naw, na di eria naw we yu de tink ɔf which type of copper metals dɛn de yuz fɔ dis transmishɔn, which type of system, na overhead, na secured one, ɔ dɛn gɛt eria we dɛn go se, wɛl, wi de du bunkering, wi de kip am na ya, dɛn wi muv am bak go bifo, lɛk we dɛn want fɔ se wi de go put am, lɛ di wan we na di hydro in yon sistɛm go ebul fɔ muv am. Bɔt ya kam naw di chalenj we a nɔ no wetin na di rizɔlt, bikɔs yu gɛt fɔ no aw dɛn tin ya de accumulate, wan ilɛktrik pawa to di ɔda wan, we go ebul fɔ muv am frɔm da say, lɛ i go muv. Bikɔs na difrɛn jɛnareshɔn, i gɛt wan we de jɛnaret frɔm anɔda sɔs, dɛn i gɛt anɔda sɔs we na wata, dɛn gɛt di ɔda wan we i bi se i gɛt lɛk a dynamo, we na dɛn mashin dɛn we de pin na dɛn structure dɛn difrɛn say ɔ dɛn jɛnaretɔ. So ɔl dis na in dɛn gɛt fɔ luk se wi gɛt di wan we de tray fɔ stɛp am ɔp, fɔ lɛ i go go fɔs, i stɛp fɔwɔd, dɛn we i de rich usay i fɔ rich, aw wi de nia am fɔ lɛ i go stɛp dɔŋ, wi gɛt ɔl dis in ples. Ɛn dɛn di kɔpa, wi nɔ go rilay ɔn da ol fashɔn we bi se i dɔn gɛt, lɛk we dɛn de se krawo de pan sɔntin. We na di sem tin, di kotin we de de pan dɛn kɔpa de dɔn apin. So dɛn nɔ luk gɛt ebul di strɛnt we dɛn de kɛr go, dɛn di transfɔma nɔ de. So wetin yu de ɛkspɛkt most tɛm, ivin di ilɛktriciti fɔ kam sɛf, i go stil de kɔz prɔblɛm, we na sakit prɔblɛm. Bɔt a biliv se they are working on it, bɔt a nɔ no wetin na di stratɛji we dɛn gɛt fɔ aplay fɔ lɛ dɛn go sɔsten. But it all comes down to udat no wetin i de du in akshɔn. Usay yu de se due diligence, yu de transfɔm am to diligence statecraftness, dat yu de introdyus nɔlɛj ɛn wizdɔm fɔ lɛ yu go du dis. Bikɔs we yu du due diligence by itself, na di akshɔn yu jɔs de tek fɔ lɛ yu kam put into a layer we dɔn de. Bɔt yu nɔ go jɔs put tins to anɔda layer of structure. Yu gɛt fɔ si certain areas we instead of a put a layer, a go put am into a kind of a set we in yon strɔkchɔ, i go rili tek chaj, i pul da wan de, lɛk di sakit, dɛn de se, nɔ pul dis layn, nɔ put ɔda wan, nɔ put ɔda wan ɔntɔp. So in certain areas bak, na so yu gɛt fɔ luk aw yu de du. So ɔl dis na fɔ lɛ layf go chenj, lɛ pipul dɛn layf go divɛlɔp. Egen, luk at wetin lɛk de apin. Di pipul dɛn layfstayl, dɛn biliv se na sɔksɛs, na we usay a wok, na dat a de gɛt. Na mi we a de wok ya, dɛn gɛt fɔ no se a gɛt fɔ liv dis stayl ya so dat a go protɛkt misɛf, se, o, dis na big man, ɛn na so. Ɔ bikɔs ɔf mi yon nids we a gɛt, di tayp ɔf soshal kɔmitmɛnt dɛn we a gɛt, either fɔ whatever layfstayl we a de liv. So bikɔs ɔf da layfstayl de, a want fɔ chenj ɔda pipul dɛn layfstayl. Bɔt yu nɔ want fɔ chenj pipul dɛn layfstayl, instead yu de tray fɔ digred di pipul dɛn layfstayl. Coming out to the Aberdeen area naw, we di pipul dɛn we de du da projɛkt de, dɛn dɔn de de fɔ lɔng, frɔm 2011, a tink dɛn dɔn du ɔlmos ova nearly 2,000 operations. Dɛn gɛt fayv ɔ siks eria dɛn we dɛn kin luk. Bɔt di most siriɔs eria we dɛn de luk mɔ, na da eria we di uman dɛn de gɛt da obstetric fistula, we risɛntli dɛn jɔs dɔn sɛlibret am. Dɛn gɛt difrɛn sɛlibreshɔn. Dɛn dɔn gɛt fɔnd dɛn frɔm PNFPA. Dɛn gɛt ɔda fɔnd frɔm ɔda eria dɛn we na Pikin Project ɛn sɔm ɔda say dɛn we dɛn de gɛt ɛp fɔ lɛ dɛn go ebul jɔs push. Iceland bak de ɛp dɛn. So, bɔt ɔl dis fɔnd dɛn de kam insay fɔ lɛ dɛn go divɛlɔp. Dɛn de luk fɔ eria dɛn naw we dɛn go ɛp dɛn fistula pipul dɛn we dɛn go ridyus am. Wetin na di wan? So dɛn wan kriet a set. Si, dɛn dɔn kriet, dɛn therefore create a set, not a layer, wherein dɛn go ɛkspand di eria ɔf midwayf so dat pipul dɛn nɔ go de gɛt dis obstetric fistula ɛn go dil wit am. So UNFPA de tray fɔ push di gɔvmɛnt fɔ du dat, ɛn dɛnsɛf de tray fɔ gɛda fɔnd so dat dɛn go se na dis wi gɛt, ɛn dɛn wi tray fɔ menten dis. Bɔt if yu gɛt mismanejmɛnt, di pɔsin nɔ de luk into di rizɔlt we i de gɛt frɔm prodyusin pipul dɛn layf bɛtɛ wan, we wi de si ɛgzampul, bikɔs i de mek pipul dɛn bikɔm socially isolated. Da fistula de bikɔs ɔf incontinence, ɔda tin. Bɔt wi de si dɛn de transfɔm layf, ɛn sɔm ɔf dɛn gɛt fɔ ɔndago sɛvral tin dɛn. Dɛn de nid bɛd kapasiti, dɛn nid ɔda tin dɛn. So una jɔs fɔ de tray naw. Those are the areas yu de aplay di layers fɔ yu bil dɛn, yu ɛkspand, ɛn dɛn di sɛt ɔf tin we yu briŋ. Bɔt sɔm eria dɛn naw yu go se, lɛ a jɔs mek layers. Ɛn dɛn way a de mek di layers, a nɔ de mek layers dɛn we na bɛtɛ layers, na jɔs sɔntin fɔ sho se a de du am. Ɛn dɛn yu de bigin de kip milyɔn, ova, I mean, about over 20,000 US dollars. Yu no, na de tray de tek ɛn de put asay. Ɛn dɛn wan dɛn, dɛn de aks fɔ fɔnd naw. Dɛn de aks fɔ dis, dɛn jɔs dɔn sɛlibret am. Pipul dɛn de push fɔnd. Yu ivin si ɔl dis biɛn Rotary, dɛn dɔn gɛt invɔlv. So ɔl dis chans dɛn de si am. Dɛn se naw, wi bilif we wi gɛt, na wi kɔlchɔ, di jɔni, wi de kɔntinyu wit di sem kɔlchɔ ɔf wɛlt. Sɔksɛs, i de kɔnt bay wetin a ebul fɔ gɛt. Nɔto sɔksɛs fɔ lɛ wetin a du, fɔ lɛ di pipul dɛn layf divɛlɔp ɛn chenj. So this is what wi gɛt fɔ tray lɛ wi as in tray fɔ luk into. Bikɔs we yu de briŋ dis akshɔn, yu akchuali gɛt fɔ avɔyd pyramidal we, we yu de go se na afwe, a de tek am frɔm bɔtɔm, so i de go ɔp. Na so di pyramid de smɔla. Ɛgzaktli we yu de divɛlɔp, di pyramid dɛn gɛt difrɛn tayp, bɔt dis na di wan we de fɔ transfɔm pipul dɛn layf. Yu gɛt fɔ briŋ ɔl dis so dat yu go no se di pipul we a de put a strɔkchɔ, A de chenj dɛn. Ivin do dis na nɔn-ɔganayzeshɔn, an ɔganayzeshɔn ɔ a tin, bɔt yu gɛt fɔ bring tin dɛn bikɔs dɛn dɔn de bring strɔkchɔ dɛn we dɛn se dɛn go de ɔbzav aw di NGO de wok ɛn aw dɛn de transfɔm, aw dɛn go de gɛt satin say we dɛn de put dɛn yon mɔni, aw mɔni go de nɔ go de kam to dɛn, ɛn aw di finishin pɔynt. So wɛn di finishin pɔynt naw, yu nɔ tray fɔ chɛk am, yu jɔs chɛk awt di eria ɔf disbursing. Yu nɔ takul di eria we di faynal prɔdɔkt de go. Yu nɔ tray fɔ go luk da kɔlchɔ we de de, we pipul dɛn dɔn de liv. Yu nɔ luk at di layfstayl ɔf aw yu se yu de invɛstigate fɔ se, way is dis pɔsin de tray fɔ liv dis? In yon sɔksɛs na bay wetin i gɛt. So yu gɛt fɔ ɛgzamin doz. So yu gɛt di strɔkchɔ we yu se, a go chɛk di ɔda strɔkchɔ. So mi naw as an individual we de chɛk, a gɛt fɔ gɛt plan. Na de bak yusɛf we de go chɛk, yu gɛt fɔ introdyus da craftiness de ɛn yu nɔlɛj ɛn wizdɔm fɔ kawnta da ɔda bilif. But it all comes down to leadership, control, ɛn aw pipul dɛn go ebul gɛt dɛn global chalenj dɛn ya, we yu nɔ go jɔs se, a de go tray fɔ shokes, bikɔs ɔf dis, a de gi dis fɔnd ya in ritɔn fɔ gɛt. Bikɔs di fɔnd dɛn we dɛn bin se dɛn de donet, we dɛn rialayz, so a big tin, nɔto akchwali miliɔn dɛn. Di wan dat tin na sɔm tin Bangura we bin go gi, we dɛn bin gɛt, a tink, United Nations disaster, dɛn dɛn bin gɛt di ɔda wan we go bak we na pikin biznɛs, we dɛn bin gi 202,375 tawzin pawnds we dɛn gi towɔdz da fɔnd de fɔ Haiti ɛn ɔda af tin. Bɔt these are funds we dɛn se bak, dɛn nɔ dayrɛktli kɔmɔt to wi, na ɔda say, we na NGO dɛn we dɛn bin ɛstablish, dɛn se wi nɔ kɔt ya, dɛn tru da wan de wi gi. But these are all challenges dɛn we yu si se di gɔvmɛnt, yu de tray fɔ se, are you trying to showcase or yu de tray fɔ gɛt rɛspɛkt? Bɔt yu de tray fɔ gɛt di rɛspɛkt, sɔntɛm egen, yu go se, nɔ, lɛ a divert di fɔnd frɔm divɛlɔpmɛnt, dɛn a go atrakt. Bɔt egen, yu gɛt diplomasi. Ɛn da diplomasi, na di prɔblɛm naw, we yu de si se ɔganayzeshɔn dɛn de gɛt prɔblɛm. Dɛn yu go si naw wi go drɔ nia di African Union fɔ se wetin dɛn de tray fɔ du, na diplomasi dɛn de tray fɔ bring kam insay. But the language of progression, ɔf we dɛn go si dɛn go transfɔm layf, ɔ us kɔlchɔ we bin dɔn de na dis African Union, we i gɛt a lɔng stori, we yu gɛt di Portuguese colonized, yu gɛt di Spanish colonized, yu gɛt di French colonized kɔntri, yu gɛt di English colonized lɛkɛ wi. So ɔl dis dɛn bin dɔn gɛt divishɔn in divɛlɔpmɛnt. So dɛn gɛt strategies dɛn. So yu gɛt fɔ no da wan de fɔs, dɛn wi strɔkchɔ dis, ɔ wi disayd fɔ fɔgɛt bɔt am if i nɔ de wok. Wi gɛt ɔda tin we wi de bigin frɛsh. Bɔt if yu dɔn, di tin we de ɛgzist, yu jɔs de bring layers dɛn egen fɔ kam put. Yu nɔ de tray fɔ lɛ yu strɔkchɔ am in a way yu go bikɔm knowledgeable. Dɛn una gɛt fɔ gɛt sɔmtin. Una West Africa, una du sɔmtin, una gɛt kɔmɔn biznɛs, una de go intu dɛn corporate tax law dɛn ya, wetin bad dɛn de kam jɔs de kɔt de go. Yu de no aw dis lɔ dɛn gɛt fɔ ɛgzist. Yu de sefgad ɛn aw yu de du yu biznɛs, aw yu de tray fɔ sefgad di lokal tred kɔntɛnt, all those kind of things. You're looking at this, na dɛn na di impɔtant wan. Bɔt if una de mek am in the form of diplomacy, fɔ jɔs bring diplomatik tɔk, una go jɔs tɔk, una ɛkschenj langwej, ɛn dɛn di we we di akshɔn gɛt fɔ go naw, una gɛt yanda geopolitical, pipul dɛn de fɛt yanda bawndri, dɛn gɛt smɔl smɔl fakshɔn dɛn na Mali, dɛn gɛt instability, dɛn gɛt smɔl ams we dɛn tray fɔ fɛt abawt, so dat dɛn de tray fɔ mek ikɔnɔmi dis. So these are the areas. Yu gɛt African Development Bank de tray fɔ bring mɔni insay fɔ satin tin dɛn, fɔ lɛ dɛn divɛlɔp dɛn. So, bɔt i kam dɔŋ to una di lida dɛn bak, aw una diplomasi de go de, if i de frutful, bikɔs diplomasi na jɔs maynd ple. Ɛn dɛn we una de ple di maynd naw, una put am to akshɔn, nɔto to pɔlisi dɛn nɔmɔ, we na sɔft pɔlisi dɛn, yu si se di kɔntri go divɛlɔp bikɔs una aydɛntifay di prɔblɛm, una sɔlv am. Rather, una bigin sɔlv am, then there is an interruption of development, either because of unrest or pipul dɛn nɔ de fil se there is economic growth, ɔ pipul dɛn nɔ de gɛt wetin dɛn nid fɔ gɛt di we we dɛn gɛt am, ɔ yu de go bring kam diagnostic instead of yu bring say we dɛn de trit dɛn, dɛn yu de opin mɔ doors fɔ pipul dɛn go awt fɔ go spɛn. So yu de si se, ɔ pas a go beg, a kam bigin fɔ gɛt nyu ɔspitul. But which is good because yu gɛt fɔ fɛn awt fɔmyulas, bɔt yu gɛt fɔ prioritize, yu gɛt fɔ luk usay chans kɔmɔt, yu gɛt fɔ no di langwej we yu de yuz to di pipul dɛn we yu de tɔk, dɛn we yu de go bak pan mitin, dɛn una gɛt fɔ no wetin una de bring insay. Dɛn i de lid wi fɔ lɛ wi transfɔm pipul dɛn layf, wi go ebul gɛt a gud prɔdɔkt. Bɔt a onli op se dɛn go luk into dis ɛn aw dɛn go ebul fɔ chenj am we dɛn ɔganayzeshɔn dɛn de bikɔm vɛri ɛfɛktiv. Ɛn dɛn di lida dɛn we de de, dɛn gɛt nyu ɛkspiriɛns dɛn we dɛn de bring insay. Se, nɔto so wi de du. Na da bilif, wi nɔ put am. Dɛn mɔni dat wi de put am. So if wi de beg sɛf, wi gɛt a starter, wi gɛt biznɛs mɔni. Se wi dɔn gɛt dis, so una kam top up, dɛn dɛn go ɛkspand di bɛd dɛn fɔ lɛ di pipul dɛn go admit. Bikɔs pipul dɛn kin kɔmplen of the size of the beds we dɛn nid de na Freetown. Ɛn dɛn de tray fɔ replicate am na di provinces dɛn. Ɛn dɛn dɛn want fɔ ɛkspand di maternity. So it's like a chain web of development. So mi only op se dɛn go ebul fɔ drayv dis akshɔn, ɛn dɛn dɛn go deliver a desired result we pipul dɛn go se wi dizaya dis. Gɔd ɛp wi neshɔn, and thank you very much for giving me the platform. Thank you very much, sir. Thank you very much, news friend. Welcome, yes, sir. Yeah. Want fɔ se thanks to Tony Turo Jones, to Dr. Isatou Kake Jalloh, ɛn to Usfriend fɔ dɛn yon sɔbmishɔn tide. Yu we de lisin na Satide, yu gɛt tin we yusɛf wan ad pan, yu gɛt di fon layn naw. Una fil se wi dɔn du wɛl, dɛn in the next 5 minutes, wi go kam wit di chairman imsɛf, Daniel Ofio. Mek wi kam bayo bayo. E, di fon layn opin naw. Lɛ wi mek am shap shap. Yu no se rayt naw tɛm dɔn go. Lɛ wi mek am kwik kwik, lɛ wi lɛf ya. Bɔt if wi fil se wi oke, dɛn a tink se wi go kɔl di chiaman. Di ɔda de wi bin de tɔk bɔt di insidɛnt na Makeni, usay a bin de tɔk bɔt di we aw wi ɛkspɛkt polis dɛn ɔ di lokal ɔtɔritis tu fɔ gi wi infɔmeshɔn at the right time. Ɛn we da wan de na in go ɛp wi fɔ mek wi ebul debunk fek nyuz we de skata arawnd. Bɔt wi go no se, oke, dis na fek bikɔs i kɔmɔt frɔm di ɔtɔriti. Dis na wetin di ɔtɔriti dɛn de se. Bikɔs da patikyula de de, pipul dɛn go ɛn tɔk se, e, dɛn kil bayk man na Makeni, we nɔto bin ivin tru. Salone Police, wi stil de wet fɔ una. Unasɛf tray gɛt una Twitter handle. Mebi na in mek di Ministry of Information tide na Twitter dɛn go post se in few weeks. If na bin mɔnt, dɛn fɔ bin se mɔnt, nɔto so? Bɔt se dɛn fɔ se few months, bɔt dɛn se in few weeks, layt go kam Freetown tru di CLSG program we go pas go mit di wan na Bumbuna. Already there is transmission from Bumbuna to Freetown. So dɛn go jɔs kik Bumbuna, gi am pawa, ɛn dɛn i rich Freetown. Dɛn wi ɔl layt and there is an happy ending. Hopefully. Na so i go bi. Wetin egen? Anyway, luk lɛk se, o, a bring Daniel, di pɔsin nɔ kɔl ya o. A tink bikɔs di tɛm dɔn go, lɛ a jɔs kam wit Daniel Oldfield. We never walk alone. All the way from Edmonton, Canada, the chairman himself, Daniel Oldfield. Yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Indeed, we never walk alone and we will never walk alone. That is for another time later in the program. A gɛt fɔ du savis to wi kɔntri fɔs bifo a go intanashɔnal. Da tin we yu de fɛn fɔ mi, yu nɔ go gɛt am. Anyway, bifo a go intanashɔnal, lɛ a kam bak om. Bɔt yu mɛmba Triple A, da tɔk we wi bin tɔk. Yu mɛmba, lɛ a jɔs swich smɔl. Da tin we wi bin tɔk fɔ dɛn polis dɛn, excessive we dɛn kɔl, yes, excessive of the police dɛm, on Thursday, a tɔk bɔt di polis dɛm we bin kɔmɔt kɔt Jamba, dɛn se dɛn go red Jamba fam. Exactly. We tek am. Wɛl, lɛ a tɛl pipul, a fɔgɛt se na mi ɛn Daniel bin de na di ka. Yɛs, go ahead, lɛ a tɛl pipul wetin apin da de de. Da de de, fambul dɛm, una we de lisin, Triple A wan laf, bɔt lɛ a tɔk sɔntin fɔs. Da de de, na Triple A invayt mi, di chiaman, na in pambɔdi na Waterloo. Da de de i kuk bebrebe wan chok mi wit it. Mi nɔto man we de it bɛtɛ. Anyway, he treated me well. Wi gɛt fɔn. I sho mi di pambɔdi. If na so nɔmɔ pambɔdi de, a go ɛva lɛk fɔ tap na pambɔdi. So Triple A de kam lɛf mi bak na tɔŋ. Na in wi yɛri dis wan, wan, wan. Dɛn bɔy dɛn, dɛn polisman dɛn drɛs di motoka wit Jamba. I tan lɛk se na wa frɔnt dɛn kɔmɔt. Ɔl bikɔs dɛn se dɛn kech Jamba and what not. That was not the point. Wi gi dɛn rod. But the thing is, dɛn mis, as Triple A se, dɛn mis fɔ, there was a collision. A tink se dɛn mis fɔ bang di bayk rayda or whatever. Yɛs, dɛn mis fɔ bang di bayk rayda. Yɛs. So di tin we most intriguing, we most surprising, una we mis pɔsin dɛn kam dɔŋ, a sidɔm nia Tripule, jɔs de luk wetin de apin. Dɛn we mis di gay, di gay pak, ɛniwan we kam dɔŋ na kik ɛn slap. So aw, so dɛn pipul dɛn we bin de tɔk aw polis dɛn de du dɛn dyuti? Nɔ, in as much as, bɔt dɛn nɔ tren. Nɔto so Kit Biddle. Kit Biddle we wi no, di tɛm we a de SLBS, Kit Biddle dɛn fɔs fɔ gud. Nɔto so dɛn de biev. So a nɔ no naw aw polis, una mis fɔ bang pɔsin. Una de sɛlibret fɔ una go kech jamba we ɔl yu go no, af ɔf da jamba de nɔ ivin go usay fɔ go. Dɛn una mis fɔ bang bayk rayda rayt bifo wi fes. A de aks pipul, a se, bɔt na so dɛn de biev? Dɛn we mis di gay, ɛniwan we kam dɔŋ. Sɔmbɔdi, dɛn bin fɔ dɔn kil da gay de. Ɛniwan we kam dɔŋ na kik ɛn slap, swip na grɔn. Bɔt wat if da gay de bin nak in ed, i brok, i krak in skɔl? So that was the crux of the matter. Na so bin apin da de. Na mi ɛn Tripule bin de, nɔto dɛn se na bifo wi fes i apin. Mi dɔn lɛf Salon. Di las tɛm a bin go Salon bifo mi wɛf bin bɛr na 13 ia. A go si da kayn sayt de. I bin most appalling. Lɛ a go bak naw to di spɔt. Dis a jɔs drɔ pipul dɛn yes nɔmɔ. Naw to spɔt. Pipul, a wan drɔ yu yes smɔl bit. Una mɛmba couple weeks ago, wi mɛmba se Leone Stars fɔ go ple di Nations Cup, AFCON, agens Nigeria ɛn Guinea-Bissau. Ɛn i apin se di gem agens Nigeria, bikɔs ɔf we Nigerian fans dɛn bin misbiev agens Ghana pan da las gem, na di las AFCON Cameroon, da las qualifying, Nigerian fans dɛn go pan di World Cup. Na da Abiola Stadium na Nigeria, dɛn atak Ghanaian fans dɛn te wan FIFA ɛn CAF executive gɛt fɔ day, a Tanzanian man. So CAF ɛn FIFA bin tek dis disishɔn, punitive decision agens various kɔntri dɛn, including Nigeria and Senegal and whatnot. So di Nigeria tim, dɛn ban dɛn. So dis wik gem, Nigeria and Sierra Leone in Nigeria on the 9th will be played behind closed doors. Wetin dat min? Dat min to se di stadium de lɔk ɛn no spectator nɔ de go de. Bɔt, ɛn sɔmbɔdi tɔk na di program se, ɔ na Tripule anawns se, dat go bi, dɛn go ebul sev mɔni. Bɔt a did drɔ una yes se by virtue of aw mi dɔn de pan spɔt na Salon ova 40 ia, a did tɔk am se i nɔ de apin bikɔs pipul dɛn dɔn gɛt di aydia fɔ mek mɔni pan dɛn per diem. A did tɛl yu, nɔto so, Tripule, yu mɛmba wetin a tɛl una? A se, Tripule, i nɔ de apin. Wɛl, lɛ a tɛl una naw wetin dɔn apin. Ɛmti stadium o, we dɛn gɛt fɔ lɔk. Mi nɔ no. So na a total of 29 officials. Just imagine, 29 officials and 25 players dat dɛn de go Nigeria ɛn Guinea-Bissau. What is this? 29 officials and 25 players. How can you? Oke, lɛ a rid. Frɔm di officials dɛn, yu gɛt Thomas Daddy Brima, we na di SLFA prɛsidɛnt. Dɛn yu gɛt Abdul Usman Ture, we dɛn se na executive committee mɛmba. Dɛn wi gɛt Ibrahim Yalenke, of course, the Minister of Sports. We dɛn se na Minister of Football, i se na lay, nɔto so. Dɛn wi gɛt Dr. Kenneth Brima, we na NSA. Whilst ɔda spɔt dɛn de sɔfa, di executive director of National Sports Authority, i de biɛn di minista bak fɔ go. Oke, dat na nɔmba 4. Nɔmba 5, Mohammed Benson Bao, administrative, wetin dɛn kɔl am, SLFA. Nɔmba 6, wetin, of course, Babadi Kamara na di tim manija, i gɛt fɔ go. Nɔmba 7 na John Kista, the head coach, he has to be there. Amidu Karim, we na di assistant head coach wan, he has to be there. John Connor, we na di head coach tu. Dɛn nɔmba 11, Julius Wiebe, we na bin fɔma nashɔnal pleya, i gɛt a rol fɔ ple, of course. Dɛn yu gɛt Dr. Alusine Banks Shellah, we na di tim dɔktɔ. Dɛn dɛn gɛt wan nɔmba 13 na Ajet wetin Bass Shelling, technical adviser, technical assistant. Dɛn nɔmba 14, Ibrahim Kamara, insɛf na media officer. Wi gɛt Ibrahim Kamara, of course, na in na di man we rayt di list. Dɛn yu gɛt James Fofana, we na di welfare officer, we na nɔmba 15. Nɔmba 16, yu gɛt Joris Divorce. Wetin de divɔs man? In na sports therapist. Dɛn wi gɛt nɔmba 17, Philip Kor, masseur, dat na fɔ rɔb di pleya dɛn fut. Dɛn wi gɛt Ernest Kamara, we na Pa Ernest, of course, in nid fɔ de de. na bin Leone side sipla we bin bɔdin, na in go gɛt da brok fut. So lɛ dɛn man dɛn dɔn leba. A nɔ maynd dat. Dɔ nɔmba 19, wi gɛt Ronald Sesay, we na di tim fotografa. Dɛn dɛn kɔntinyu, dɛn na di tim fotografa we SLFA de kɛr. Dɛn naw dɛn kɔntinyu, ɔda ɔfishals, yu gɛt Stephen Kaifala, we na di dayrɛktɔ, insɛf de na NSA ɔ wetin dɛn kɔl am. Dɛn yu gɛt Honourable Tennyson Hindolo Sandy. Dɛn wi gɛt Francis Sir Alpha, NSA bɔd. Jɔs imajin o, NSA ɛgzɛkyutiv dayrɛktɔ dɔn go, tri pɔsin, fo pɔsin na NSA alon. Dɛn wi gɛt nɔmba 4, wi gɛt Eric Batilo Fomba, head of media NSA. So head of media SLFA de go, dɛn head of media NSA egen de go. What is going on here, gentlemen and ladies? Dɛn yu gɛt Alhaji, dɛn yu gɛt nɔmba 5, yu gɛt Alhaji Madi Bangura, the deputy head of finance, NSA again, deputy head of finance, NSA. Una de yɛri wetin de apin? Dɛn wi gɛt Charlie Bio, we na sports ambassador, wi ɔl no. Wi gɛt Ali Kamara, Ali Kada Ajay. Dɛn wi gɛt Alex Lansana Clay, jɔnalist, na wi kɔlig, ɛn tu una no we a bin de kɔmplen, di Pa in Yai. Na mi yon bɔbɔ, di Pa in Yai, di Pa in Yai, i de go as a media, this and that. Dɛn David Remy Wilson of AYV, dɛn wi gɛt wan Kebi Sesay, we na futbɔl ɔfishal. So a jɔs de se, dɛn, of course, 25 pleyas. So Triple A, mɛmba wi bin tɔk se wetin 29 ɔfishals de go du? Wi dɔn gɛt abawt siks pipul we de kɔmɔt NSA, pipul we de, so nɔto west ɔf mɔni. Yu no wetin de bit mi? Ɔl dɛn pipul we de go so, dɛn de gi dɛn alawans ɛvri de. Dɛn de gi dɛn per diem ɛvri de. Wetin na lɔk stediɔm, for God's sake? Na ɛmti stediɔm. Wetin de go ɔn na Salon so? Ɔda spɔt dɛn de pɔnish. Dɛn krikɛta dɛn nɔ gɛt mɔni. Dɛn ɔda spɔts disiplin dɛn, naw dɛn fɔ go rɔn na usay? Few months from now, mɔni nɔ de. Dɛn stil dɛn nɔ gɛt mɔni. Bɔt luk ɔmɔs man de go pan futbɔl nɔmɔ. What is going on here, Triple A? Ebo, this is not fair. Yu no? Oke, lɛ a lɛf dan de, wi go disayd dan de. Yu si aw dɛn tray fɔ ple di ɔfishals fɔ di 29 ɔfishals. Dɛn se ɔfishals we gɛt fɔs, ɛn dɛn yu gɛt gɔvmɛnt ɔfishals. Dɛn yu gɛt ɔda gɔvmɛnt ɔfishals. Dan de, gɔvmɛnt ɔfishals. What is this? So di wan we a nɔ ɔndastand, di ɔda gɔvmɛnt ɔfishals, na de yu gɛt di likes of AYV, we na midia. So aw da wan de bi ɔda gɔvmɛnt ɔfishals? Mi, I don't know. I really don't know. Na dat de na in bin kɔnfyus mi fɔs bay dis list. Bikɔs we a wach, I was like, okay, other government officials. Dɛn a kam si midia os de. Aw di midia os go bi ɔda gɔvmɛnt ɔfishals? Ɛn way, if una wan tek midia os, if na gɔvmɛnt, way dɛn nɔ tek SLBC? SLBC. We na di gɔvmɛnt, we na di gɔvmɛnt, we na di nation's broadcaster. Na SLBS, na in fɔ tek, na SLBS, nɔto bikɔs a wok de mɛni ia. So di wan we a nɔ ɔndastand, we dɛn de go wit di adviser to the Minister of Sport. Di adviser to di minister, to di Minister of Sport, wetin i go advays yanda? Wan de, wan de, dɛn pipul dɛn de, una we de lisin. Dɔkta Kake Bayo, yusɛf gɛt fɔ go riprizɛnt dɔkta, as yu de tɛl Triple A fɔ provok wi. Yusɛf gɛt fɔ go tɔn, we yu go visit, yusɛf go go as dɔkta fɔ Sierra Network. Bikɔs wi de du a lot na Salon. So yu de si wetin wi de tɔk. So dɛn pipul we bin de tɔk, gɔvmɛnt go sev mɔni. A tɛl una se nɔ. A dɔn de Salon ɔmɔs ia. I was in the sports desk. A bin ed spɔt for well over two decades na Salon. A no wetin a de tɔk. Sɔm ɔf wi de go, na beg wi de beg mɔni fɔ go bak, tɛnsa, tɛnsa. Man dɛn de lod mɔni na bag, dɛn de go, dɛn de sheb amɔng dɛn gɛlfrɛn dɛn. Ɔl yu go no, da list we yu si dat 29 de, i nɔ min natin. Go si ɔmɔs pipul dɛn de kɛr go. What is this? Way ɔda spɔt dɛn de sɔfa? Ɔda disiplin dɛn. Wi gɛt abawt 42 disiplin dɛn, for God's sake. Abawt 42 disiplin dɛn na wi gɛt na Salon. Way di ɔda disiplin dɛn de sɔfa? Na 3 ia naw fɔ we dɛn pikin dɛn dɔn kɔmɔt ple krikɛt. Dɛn go win mɛdal fɔ Salon. Dondo, dɛn se dɛn nɔ apruv mɔni, di mɔni, dɛn nɔ sayn chɛk yet. Wetin de go ɔn? Dɛn bɔbɔ dɛn go swim trade. Natin. Wetin de go ɔn? Triple A, wi gɛt fɔ fɛn tɛm we wi gɛt fɔ kam intu dis tin. Lɛ wi brek dɔŋ dis tin. Lɛ wi no wetin de go ɔn, man. Yu no? To another point, wan tɛl di Sierra Network Radio, Dr. Isatou Karkeh Bayoh and you, ɛn wi ɔl, Jalloh. Dr. Isatou Kakay Jalloh. Dr. Isatou Kakay Jalloh. Sɔri o, mama, a kin de kɔl yu bay, a big man. Dɔkta, of course, yu na Liverpool man. Lɛ wi bi, a de kam to dat jɔs naw. Fɔ di kayn we wi jɔyn fɔ tɛl tɛnki fɔ di we we at least, because on Tuesday, past Tuesday, Freetown was on a shutdown mode completely. That's to show the power of sports. Ɔl we dɛn gi befitting civic funeral to former and late football icon, 46-year-old Lamin Conteh, we na Junior Tumbu, dɛn gi am befitting funeral. Wi si di laying out na in mama in os, na Grassfield, na Wellington, after which the body was brought to City Hall. Among other pipul we bin de de na di First Lady, wi tɛl am tɛnki fɔ di interest manifested. Ɛn dɛn wi si afta dat, di funeral cortege moved, wi pak strit, Freetown shut down completely. Go na di Limba Baptist Church na 4th Street, we a liv for many years, na da strit de. Dɛn wi si di krawd frɔm da 4th Street de. Di pipul dɛn dɔn de na Kissy Road. Wi si aw SLBC kɔva te ɔltin dɔn. Wi si aw sportsmen of different fold frɔm upline ɔl dɛn kam fɔ sɔpɔt Junior Tumbu we wi bin de kɔl, apart from football prowess, he was a United Nations person. Ɛni say i de, bring pipul dɛn togɛda wit in marching stick lɛk mɔt, i bring pipul dɛn togɛda. Wɛl, the funeral was befitting. Wan say we bin tɔch, Triple A, na we Junior Tumbu, a mɛmba, wi go de de, wi kɔva we i kin kɔmɔt na da Green Street eria de, we na de bɔn ɛn mɛn. Di Edwards School Band, we na Edwards i go, di skul band brek usay Junior Tumbu bɔn. Dɛn tɔk to wan big mami, wan ol mami we se na Junior Tumbu na bin na in bɔyfrɛn. I jɔs de sho di grif. Dɛn ple, di band ple, ple sɔng dɛn bifo dɛn ɛnd ɔp fɔ ple the school anthem of St. Edward's. That was very touching. Dɛn di cortege, dɛn kam na di cemetery, and then after which dɛn le Junior Tumbu to rest. Dat ɔl wi tɛl di sports ministry tɛnki, SLFA tɛnki, di NSA or whatever it is, di gɔvmɛnt ɔ ɛnibɔdi, wi ɔl. And then, of course, di fɔma in kɔlig dɛn we na former Leone Stars player dɛn and, you know, retired sportsmen and women dɛn. Wi si ɔda disciplines dɛn bin kam. Dɛn gi am befitting funeral. That is not my point, Triple A. Di gɔvmɛnt fɔ stɔp dis habit. Di sports authorities dɛn. Lɛ wi lɛf fɔ de wet te di pɔsin day. Kamal Doumbouya dɛn ɔl go tru dɛn tin dɛn. Wi gɛt pipul we dɔn rɔn, we dɔn bɔks, we dɔn ple krikɛt, we dɔn swim, we dɔn du gymnastics fɔ Salon. Dɛn lɛ dɛn mɛmba dɛn. As we dɛn day, na dat tin dɛn de go anawns. It is not right. Naw Junior Tumbu, i dɔn bɛr am. In mama de na aging woman, aging mami, na in de so naw. A si dɛn dɔn bɛr so natin. Mi de tray naw fɔ si aw a go rali rawnd mi bɔbɔ dɛn na, dɛn prɔmis mi se dɛn go du am, wi go tek wi tɛm, lɛ wi fɛn sɔntin. We dat apin, a go lɛ dis institution no se na so wi du fɔ di mami. Bikɔs we i dɔn dɔn so, ɔlman dɔn fɔgɛt bɔt am. Wi dɔn fɔgɛt bɔt am fem fem. So da tin de fɔ stɔp, Triple A. Lɛ wi tek kia ɔf dɛn pipul we bin dɔn sɔfa. Naw Apollo Lessing, Papelo, we bin de na di Leone Stars, dɛn dɔn pul am. In we na dɛn sɔfa fɔ Leone Stars, ple fɔ Republicans, dɛn put, naw i dɔn de ol, usay i de gɛt in yon smɔl pɛpɛpɛ. Dɛn de go kɔl, dɛn de go kɛr honourable. Us biznɛs honourable? Us biznɛs minister ɛn adviser? Wetin yu de go advays minista fɔ? Yu pul Papelo Lessing, we na naw Gɔd de lɛ i de gɛt in tu, tri, fo kɔpɔ. Naw if Father forgive, sɔntin go apin wit am, dɛn se dɛn go gi am, we dɛn kɔl. A nɔ de pre day fɔ, na mi big man, na mi padi. A nɔ de pre bad fɔ am. A si am na stadium we a bin go. Way una nɔ go gi di pipul wetin due dɛn? Yu no, wi nɔ go lɛf fɔ tɔk bɔt dat ɛn fɔ tɔk fɔ lɛ equality ple among all the other discipline dɛn. Yu no, i nɔ fair. I rili, rili nɔ fair, Triple A. Wi nɔ go lɛf fɔ se dis. Wɛl, apart from that, ɔda tin dɛn apin. Yu no se di Junior Leone Stars, bikɔs wi de pripia tu, di Leone Stars de pripia tu fɔ di Leone Stars B. Dɛn de pripia fɔ di, we dɛn kɔl am, di ɔda kɔmpitishɔn, di CHAN na Algeria 2022. Ɛn dɛn gɛt fɔ ple double header against Cape Verde in July. Ɛn Cape Verde in July, ɛn di U17 sɛf gɛt fɔ ple against Morocco and Liberia. So bikɔs ɔf dɛn tu divɛlɔpmɛnt dɛn de, SLFA Executive Committee dɔn anawns dɛn dɔn chuz tɛknikal pipul dɛn, di kochis dɛn fɔ di tu tim dɛn. Dat di Junior Leone Stars we na nashɔnal, we nɔto fɔrin-bes pleya dɛn, na di wan dɛn we de pripia fɔ da CHAN. Dɛn gɛt Francis Zappa Koroma, we na di ɛd koch, dat na fɔ di Leone Stars B. Dɛn gɛt Zappa Koroma, we na di ɛd koch. Dɛn gɛt Alhaji Fore, we na di asistant wan. In asistant tu na Abdul Al Ture. Dɛn di Habib Sise, na in na di golkipa koch. Dɔn fɔ di U17 tim, na dɛn gɛt Mohamed Lamin Kamara, na di ɛd koch. Dɛn gɛt Abdul G Bangura, we na di asistant ɛd koch wan. Daniel Conteh, we na di ɛd koch tu. Dɛn gɛt Abdul Trawally, we na in na di goli koch. Dɛn pipul ya, na dɛn go tek kia ɔf di Leone Stars B tim ɛn di ɔnda 17 tim we de ple fɔ go kwalifay Salon fɔ go ɔda yon kɔmpitishɔn. Wɛl, a yɛri se Triple A in tim du wɛl, we na bin mi tim bifo. A si afta Bo Rangers dɔn win, Mighty Blackpool kam tɔd. Dɛn kɔmɔt frɔm nowɛ. Wi de tɛl Mista Michael tɛnki we put an pan Blackpool. Blackpool kɔmɔt, ivin Mohamed Kallon sɛf el Blackpool. Dɛn kɔngratyulet Blackpool fɔ di we Blackpool robust. Bikɔs Blackpool, wɔtɛva yu se, na wan pan di tim na Salon we du wɛl na Afrikan kɔmpitishɔn in dɛn ia dɛn de. Dɛn go te dɛn ple Tonnerre, ɛn wi no we pipul ɔl bin day na stediɔm. Wi wan kɔngratyulet Triple A fɔ we Blackpool du so wɛl, ɛn wi op se nɔto fɔ du am nɔmɔ na tɔŋ, lɛ dɛn go du am awtsayd. Lɛ wi kam to wetin apin tide. Yɛs, Dɔkta Asizuka K. Jalloh, lɛ wi tek at, Memzo B. Safa, ɛn Kumba Trawally, ɛn ɔl di wan dɛn we de sɔpɔt Liverpool, inkludin mi we de tɔk to. Wi lɔs di Champions League tide to Real Madrid, we dɔn win am di 14th tɛm tide, ɛn dɛn win am. Real Madrid, dɛn ple Liverpool na di Stade de France, ɛn na bin an epic final, whereby dɛn gɛt fɔ dile di faynal, bit wi Liverpool fans dɛn fiti-fata, bit dɛn bɛtɛ bɛtɛ, ɛn di gem gɛt fɔ stɔp. A min, dɛn gɛt fɔ push di gem biɛn fɔ 30 minit. Wɛl, na da bit we dɛn bit wi fans dɛn, dat de afɛkt di morale ɔf wi pleya dɛn. Bit ɛn tear gas dɛn, pepper spray dɛn, ɛn dat de afɛkt 60,000 English fans dɛn na in kɔmɔt. Ɔl bikɔs pipul dɛn lɛk Triple A dɛn yon tim dɛn de sɔpɔt Real Madrid agens Liverpool. Wɛl, dat de demoralize wi pleya dɛn. Di gem bigin na di stediɔm. Na wi bin gɛt di fɔs af. Sɛkɔn af kam, a min, all bless to Thibaut Courtois, di golkipa we pruv beyond reasonable doubt wetin golkipa de fɔ. No disrespect to wi yon golkipa. Thibaut Courtois was man of the match undisputedly, without no argument. He saved the day. Bɔt dat nɔ de tek ɛnitin frɔm Real Madrid. They played well. It was a deserving win. Vinicius Junior scored in the 50-something minute. He scored the only goal. And then Liverpool, we lost. That would have been our seventh. Bɔt i nɔ apin da de de. Tide, i nɔ apin fɔ wi. Coach Jurgen Klopp ɛn di tim, wi tɛl una tɛnki. Una du wɛl. In sports, there has to be a winner. Of course, a bin dɔn drɛs mi Liverpool attire, bɔt a gɛt fɔ pul am saful. Mi granpikin kɔl mi se, "Grandpa, what's going on? Are you still coming?" A se, "Caleb, I'm not well." I se, "Grandpa, still come. You promised to help me with something." So I had to go there. A gɛt fɔ tek mi shem, a go de. But the bottom line here is, this shows the power of sports. Wi si we dɛn bit wi, wi nɔ fɛt, wi nɔ mek plaba. Congratulate the winners. In defeat, we have to be magnanimous and congratulate the winners. This is what we did today. That's why I didn't waste time to post on Sire Network that we lost, Real Madrid won deservingly. That is the difference between sports and other entities, especially politics. We wi lɔs, wi nɔ de fɛt. Tumara go bi wi. Wi dɔn win di League Cup na England. Wi win di FA Cup. We had wanted to win the EPL, the league na England, and this one, but it didn't happen. So wi nɔ de kɔmplen. Di onli tin nɔmɔ, di bit we dɛn bit wi spectators dɛn, na dat de afɛkt wi tim morale. Wi go protɛst fɔ dat de. But all the same, Dr. Isatou K. Jalloh, Kumba Trawally, Memzo B. Safa, ivin Mami Akemta, Hannah Akemta, we bin de sɔpɔt wi doggedly, Ayo Taylor, ɛn ɔl di ɔda wan dɛn. Lɛ wi tek at. We congratulate Real Madrid. It was a deserving win. That is the power of sports coming from the chairman. Wi op wi pɔlitishan dɛn go lan wetin apin so tide. We yu lɔs, yu lɔs. Yu nɔ win, yu nɔ win. Congratulate the winners and move on. To God be the glory. Thank you, Real Madrid. Thank you, Real Madrid supporters. So agen, mi nɛfyu we bin de wit mi las wik na program, na Real Madrid, i kɔl mi, i se, "Kolo, wetin yu se?" A se, "Natin, a nɔ se. Congratulations. Una win, una dizav am." That is the power of sports, Triple A. Una we de lisin, that is coming from the chairman. We congratulate Real Madrid. A job well done. Better luck next time, Liverpool. Thank you very much, the chairman. Hey, Triple A, yu nɔ de tɔk natin. E, a dɔn tɛl yu tɛnki. A mi bin dɔn bigin laf. Yu laf, yu lɛf mɛsej, yu de laf. Yu se yu laf, yu laf. Yu se yu laf di at. A lɛf am so. O, oke, oke. Yu si mi, a congratulate Blackpool, bɔt yu nɔ sɔri fɔ sɛf se na we dɛn bit yu. Nɔ, na di kayn moto una bin dɔn mek, yu no, ɛ? Una fil se las wik go ripit dis wik. Bɔt una nɔ bin ɔndastand wetin Real Madrid se. Aha, Madrid. Una nɔ bin ɔndastand. Aha, Madrid indeed. That's the way it is. That's a good one. I thank you. God bless, man. All right, sir. Thank you. Tide, a tink wi go fokɔs fɔ wetin de apin. So, 29 man delegation, wi gɛt fɔ chɛk ɔmɔs alawans we pipul dɛn gɛt. Sutkes mɔni dɛn we dɛn wan kɛr. Ɛn da 29 na jɔs ɔntɔp, ɔntɔp. Yu go si di kayn delegation we go ɔnda. A nɔ no ɔmɔs pan dɛn go wach di gem. We sɛf BSP fɔ wan kɔmɛntri fɔ wi. Anyway, it is what it is. Okay, thank you very much, Daniel. Yes, sir. I want to say thanks to the chairman himself, Daniel Oldfield, for the sports updates. Oke, wɛl, Liverpool fan dɛn, una bia, ya? Better luck next time. Bɔt dis wan, a nɔ no usay i pas o, bɔt i dɔn pas. Na so wi go lɛf ɛvritin tide. Wi go de bak on Monday. And we hope for the best. We hope for the best fɔ wi kɔntri. Mi, a opful. A opful. At least mek dis layt. Bɔt di layt, yu no, Salon bak, a nɔ no. Disɛmba, January, di layt bin fayn. Di layt bin fayn o. Frɔm February we i de rɔndɔm kam insay March, na in di vilej pipul dɛn se, nɔ, Salon nɔ fɔ gɛt sustainable enjoyment, nɔ fɔ de Salon. Da sustainability, da enjoyment we fɔ bi sustained. Na lay, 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 i nɔ de. Na in mek yu si se if yu tek Fayn Rod te, nɔ branch o. As yu branch so wɛl lɛk dat, de mit di Utu Utu rod. So ivin dis wan sɛf we dɛn de se Bumbuna, dɛn go kɔnɛkt am wan, i kam Fritɔŋ. Sɔntɛm bak we yu luk, luk am te, yu go aks bak se, like nothing is sustainable. Nothing is sustainable. Ɛn a no wi nid fɔ chenj. A no wi nid fɔ chenj tru tru. Nɔ gɛt wan tin we, wɛl, kɔrɔpshɔn anyway. Kɔrɔpshɔn. A nɔ se natin. Kɔrɔpshɔn sɛf is sustainable na Salon bikɔs i de gɛt bɔdi. Ɛni institution we yu go, i de insay de. Bɛtɛ, bɛtɛ wan bak. Kɔrɔpshɔn. It is well. Wi nɔ de relent. Mi, Triple A, nɔ de relent. Clean water, good road, sustainable light. Wan de, wan de i go apin. Wi nɔ taya o. Wan de, wan de, i mɔs apin. Yu go de aks, aw lɔng? Till we meet again on Monday. Wɛl, Triple A se, tata.